Sakule kuli oni azeyana. Hoje eu panha forma bolo. Dja N kume metadi bolo dja di kasa pa li. Hum. Duru na txada. Gosi. Dja N odjau, eh? Gosi, N faze un forma bolu, dja N kume, dja N gorda obu go. Gosi N ata ben, ami N ata ndasa dos. Si kre nhos pode txoma as konta. Pamodi kauverdianu, argen go kre pu argen pa xinti medu mesmu di si di argen ki dja da ku obu, di argen sima mi. Nau, N ta xinti medu di kusa ki N ka ta odja. Má di ser umanu N ka ten medu. Mi móre ô sédu ô tardi, kel-la é sértu, mosinhu. Si kre, bu ka ta ba oxi, manhan bu ta ta-txan la. I bu ta txan la ku kasa, ku txon, ku limária, N ta txiga, N ta puta ki pega ô ta toka oka na. Fase di mi é pa di mi. Ami. Fresku. Nha foi nha forma bolo. Nha ta tunda ben da nhos. Ke sima N ta koba nhos ti mata nhos. Pamodi, mozinhu, ami N ta fase nha vídiu, N ta fla ma N ta limia nomi, pamodi ami N ka ta limia nomi, pamodi ten un monti fidju ki ta panha kulpa di ses mai ki é sima diabus. Ten un montis família ki ta panha pa ka panha kulpa di ses mai, pa panha kulpa di fidjus ki es ta labanta sima xuxu. Ami N ka ta limia nomi di nhos, mas N sa ma karapusa ya sirbi más di 50, pamodi, mozinhu, Argen manda-m mensaji di bon Manda mensa Argen manda-m mensaji ki nen N ka sabe si izisti na mundu Argen la di Itália manda-m mensaji ki mi N ka konxe ki mudjer N ka sabe nen si el é omi ô mudjer ô diabu ô finadu ô xuxu N ka sabe Mudjer fla ma el sabe ma si pai di fidju N fla mina bo ka ntende nha vídiu ma N fase Mi N ka fase abo si abo é kondera nton. Nomi kustuma ba un bes. Mosinhu, ami dja N diskubri. Ami ka nhos ta fla nhos podri pamodi kel kusa di merda li, N ka ta kre obi. N ka ta kre obi pa nhos ta fla-m. Ami N ka limia nomi di ningen. Ami N fla kel kusa ki pasa ku mi, kel kusa ki pasa ki es ta konta-m, ku kusa ki ta pasa dia a dia pamodi kel li é kusa ki ta kontise. Mosinhu. Nelson, ka bu fla si pamodi es pode mata-u. Abo kenha ki ka ta more? Kenha na mundu ki ka ta móre? Ami si fla, ami N ten medu. N ten medu mata algen, ma mi ka ten medu si bu mata-m, bu mata-m, bu ka ta kume-m. Munti algen nérsiku ka ta fla si vida pamodi si es es korda, pamodi ka ta fla kordera pa es ten omi? Pamodi ka ta fase korda pa es pa es sabe di pa es rikise? Pamodi ka ta fase korda di pa es subi na vida, pa es fase korda so pa pa N da-s kuzê ka deba, pa N toma dinheru, pa pa da-m dinheru, pa kel-li kel-la, ma N ka ta korda es? Nhos ta ba pa infernu! Inda nhos ta mata nhos kabesa. Ami N ka ten medu di ningen, mosinhu. Ami, si mi ki abri boka ki N fla, ami N pasa-l, mi N ka konta mintira. Ami, ami, mosinhu, kusa di kel-la N ten prova di tantu algen, di mensaji ki propi pai di fidju ta fla, Abo N ta mata, ka ta fika ku ningen. Mudjer ta fla, N ka ten, N ka tene medu. Monti algen ki da-m konsedju, nha so ka bu fla. Nhos ka sabe da algen konsedju. Fla-m pa N ka konta mintira, pa N ka labanta algen ali. Ma verdadi é pa fla, si es ta móre, es ta móre, si es ta mata, es ta mata. Nómi, ka ten algen na mundu ki ka ta móre, ka ten inda. Jezus Kristu ki é Jezus Kristu, móre resisita pa e mostra ma nos tudu ta móre. Imajina ago pa N ten medu di diabus. Nhos ben, nhos ben, tudu kes ki N da kuzé ka diabu, N ka ta da nhos más. Pa N da nhos más, N ta ba kau, N ta kume nha buru la matu, mi ku ki mi N ta bai, N ta kume buru tudu santu dia. Ka dia N ka ta bai. Ta fika ta fla, Nelson, ka mesti fla mo si, ami N ka faita ningen ruspeta, mi fla kel kusa ki N pasa, kel kusa ki es es papia, kes kusa ki kontisi. Mi N papia ku N ten pa risponden, pa fasi video pa risponden, pa N pu video, pa N pu ses vos ta papia. Mi ka ten algen ki ta ki ta fla ma N tinha vos pa fla ma N ta ba fasi algen merda, pa fla ma N ta mata traiflanu. Ami tudu algen ki ta manda mensaji ki kusa negativu, tudu N ta guarda. Ami N ka ta txoma nhos pa nhos manda mensaji. Mi N ka ten medu, mosinhu. Monti algen ta fla, Nau, kuidadu, es pode fase-u mal. Mosinhu, si bu nase pa bu pasa mal, bu ta pasa. Si bu nase pa bu atxa pitada sabi, bu ta atxa. Si bu nase pa bu ser tola, bu ta ser tola. Si bu nase pa bu ser bon algen, bu ta ser bon algen. Si bu nase pa besta, bu ta móre besta. Ami N ka ten kulpa, má verdadi é pa fla. Ami N ka ta agrada tudu mundu. Ami N ka ta fla kel kusa ki mi N pasa, ki N ka ta krê pa ningen pasa. Buru na txala, dizeti, oli, ha. Pamodi ki Nelson, ka pa N ten medu di ser umanu sima mi, ki dja N subi riba di el, dja N da kobu ku ku pafuru ku tudu, ago pa mi xinti medu di el. Pamo, mosinhu, si kasa korda ten di verdadi, es tenha ses omi dintu koza, es ta munta tudu es ta fase ta kontise. Komu ka ten di verdadi, ka ten di verdadi, pamo tudu kusa ten sin, ma e ka pa tudu algen no, mosinhu. Ka tudu algen ki nasi pa ten karu. Ka tudu algen ki nase pa ten mudjer bunita. Ka tudu algen ki nase pa ser kantora. Ka tudu algen ki nase pa ser famozu. Ka tudu algen ki nase pa enbarka. Ka tudu algen ki nase pa ser felis. Ten algen, djol ten koitadu dja sin, la di nha zona la sin, e ka ten maridu te te ki e sta bedju ma e ka more. E pur isu ki nos nu kre nu kre pintxa barera di algen, nu kre mata algen, nu kre maxuka algen pa nos nu sta la. Nu kre tra pon di boka di algen pa nu pui na nos boka, pa di nos midjor. Nau, nau. Ami tudu dia N ta da mon na testa, N ta rasa, N ta pidi Deus pa djuda-m. So kel-la. Mosinhu, rasa txeu, bai rasa txeu, ki ta konta é fé dintu bo. Pon algen ta afronta ku si korpu, algen ta afronta ku si kusa. Algen ka pode sta filis ku algen ki kre, ka pode ba un kau ki kre pamodi diabus. Mosinhu, avê bu ta sta di li nsin bu ta ba un sitiu É mal di so algen ta perguntau ma é ku xuxu ku tudu, ku omi ku tudu, undi bu sta? Un algen ten koraju di flan ma N sta na un kau, mi odjan na un kau, N fla poxa, oxi N papia ku diabu. Nunka pensa ma bu tinha koraju. Nelson odjan, ami li na kasa detadu nun priti ta baza punheta mo kabalu. Detadu inda N liga kama N fla koma mi sta dentu nha kasa mu sai bala fla Nelson bo ki N oia gosi N fla koma realmenti fladu ma diabu ten, ten me. Não odjau na stason la nsin. N fla, Konpa, mi sta dintu nha kasa, ma mi sta dintu kasa, oia Lixemburgu li. N fla, N sta dintu kasa inda ben bon pa fasi konpa, ma mi odjan la. Pamodi a ku foka, ku ku foka na kusa negativu, é kel-la ki ta da-u. Ma mosinhu, ka nhos skese nhos tudu, ma sabru li é pa N staba la ku ku gentis la na la na Vandinha, ka ta da pamodi N sta duenti. N sta duenti, N sta duenti, N tene, N sta duenti pamodi dadi ki N ben di Purtugal ki N larga seka di bebe, mosinhu, é un duensa ki ka ta da pa N ta duense ti N móre, ma bebe N ka sa ta bebe. Puta ki pariu, nton tudu kel dinherinhu ki N ta tene pa N bebe, pa N ka sabe di nha mininu, pur. Ka gosi pa N guarda dinheru pa N ba mama tanbe pamodi gosi ta bal. Mosinhu resebe munti mensajen. Ami ki dan grasa é di mudjer la Itália ki mi N tinha un amiga so la Itália ki ki tinha sega ku mi, el fla mi gostaba tantu di mi, el ta el ta tabafaba txeu ku mi, ma el ka konbersu di mal, el ka di da kadiera, el ka di da nada nau. Nta pa si pa nhos ntende. Nha maridu li N ka ta papia munti konbersu agresivu, mas kel-li é manera di papia, ma el ka ku intenson di di kusa. Mosinhu, na papia N ka ta papia, mas nhos oia karni li. Kel-li Ami N fla ma mi traves di N ta N ta móre mas N ta da stop So galinha Nhos oia un kusa ti undi ki N sta oia ma ves N ta fase vídiu pa otu algen ta kai na otu algen Imajina imajina mo si mi N fase vídiu pa mi pa bo pa nos tudu pa munti algen pa panha mural Kriolu unidu é modi Di ki jetu? Mozinhu, pur isu N ta fla nos tudu ki sta li na mundu, si nu djunta nu preokupa ku nos kabésa, nu djunta nu preokupa ku nos fidju, nu djunta nu preokupa ku kel ki é di nos, nu djunta nu preokupa ku nos lar, ku nos família, mozinhu, nu ta ser filís. Mozinhu, ya, ya, kel-la na, abo ka fika panha-m, ka di ka bai más. Má ka preokupa, já já nu ten, nu ten kusa brutu na, nu ten, gósi N ka ta ben ku kusa más brutu. Gósi N ka ta ben ku kusa más grandi, más grandi. Pripara já já li. É na kes mel li. Ami gosi aki sta. Munti algen fla Nelson, es ta fase eu da tranku, bu ka ta fase festa mas. N fla pora, si Dios ka ten na mundu, N ten 2 anu N ta dixonxa diabu di Luxemburgo pa djuda-m pa nu fase festa, ki so pa djuda-m raja sala ka djuda-m pa oxi. Gosi ki Dios dja na, nton si Dios, si Dios ta, mi, ami si kre more, N ka ten, mi N ten fidju, mi N sta grandi, tudu algen ta more mosi. Ten algen ki na nasi ta more, ten algen ki di 2 anu ta more, ten algen ki di 5 anu ta more, ten algen di 50 anu ta more, ten otu ta ben mundu ki aver Dios ta kese ki ta 70 anu. Ka bu xinti medu di ser umanu sima bo, mosi. Nunka! N ta agradese tudu kel konbersu ki algen fla-m, tudu kel kusa ki algen fla-m, má mosinhu, ami dja ben mundu, ami é ómi di fidju, mi é ómi di nétu, N ka ta pera otu nétu. N tene, N ten otu nétu, N ka ta fase dos nétu na mundu. Ami N ka ta dipende di es, N ka ta muda es koza, N ka ten nada di ses. Ami úniku kusa, N da-s obu, N da-s sangi nobu, es da-m sangi bedju. Má tanbê es ten ki ta paga kusa é ka di grasa. Antigamenti mudjer ta kumeba na na Zé Kadiau, má gósi tanbê nu ten ki ta kume pamodi obu gósi ten valor más di ki pitada. Nho diskulpa, pamodi manera ki mudjer sa ta mante li nsin, es ka ta da se valor. Antigamenti un mudjer ta fika na kasa ta trabadja ta da omi kumida, má gósi é nos ki ta fika na kasa pa nu dadu kumida. Má é ka duru, é so ke ki ta da koba, so ke ki ta kume kusa ben kumedu. Pur isu ki N ta fla-m asin, N ta agradese tudu algen ki fala ku mi, N ta agradese tudu kel algen ki txoma-m, N ta agradese, N ta fla kes algen ki txoma-m ki ka konxe-m, ki nos é ka amigu na Facebook, e ta sigi-m. Pamodi si bu ta sigi-m, bu ta manda mensajen, N ka ta responde. Pamodi ki N tene más di 400 i tal mensajen afritadu so di algen ki ta manda-m mensajen, N ka ta responde pa N ka sabe di un monti kusa. Pamodi N ten un monti kusa ki N ka kre. Ami N ten nha prubléma, bu ten bu prubléma. Pamodi ami a ku ta ben txoma-m pa N da konselhu, ka bu ben poi-m poi-m rabaxa ningen, ka bu ben pa bu ben matrata kel algen ki nhos éra felis. Ka bu ben pa bu ben matrata pamodi bu fidju sta ku omi ku ka kre. Ka bu ben pa bu ben fla ma bu irmon é mau, isu mas kilu. Nau. Si bu kre to ben da-m konsedju, N sta ku omi, fasen kel-li, fasen kel-la, é un kusa. Ka bu ben fla ma bo sta, ma omi si ka fika ku ka ta fika ku ningen. Ka bu ben, nau sinhor. Si bo bu ka sta dretu ku un algen, ka ta da sertu. Ka bu ben fla-m kel kusa ki el fase-u mariadu, pamodi kel kusa ki bo bu fase-l bu ka ta fla-m. Bo ta fla-m so kel ki el fase-u. Pur isu ki N ka ta ignora munti mensajen. Nho diskulpa, sta algen di família ki manda mensajen, sta algen di kel-li ki manda mensajen, sta algen. Aki un mensajen ka ta uza, N ka sta ta abri más. N ta pidi nos tudu ki sta li, nos tudu pa nu fase kel kusa ki nu ta xinti dretu. Ka nu xinti medu di kauverdianus sen anos. Ka nu xinti medu di katxor ki ta ladra, mosinhu. Nu xinti medu di nos kabésa, di ki nu ka sta kuse ki nu kapas di no fase. Ki nos ki ta sufri. Ami N ta xinti medu di mi. Pamodi ten algen ki ka ta aguenta prison. Ten algen ki si fasedu un kusa e kapas di txeu pa da-u fakada pa e mata-u. Ten algen ki ta ba ku bo pa li pa la. Nau, ami N ten medu di nha kabesa. Ki mi N ka sabe kapa ki mi pamodi ami N pode ba fase un kusa manhan N pensa rapende. Pur isu ki mi N ta pensa antis di N fase. Ma ami, ami N ta fase nha vidus. N ka txoma ningen pa ben djobe nha vidus. N ka txoma, N ka limia nomi di ningen. Ki N ten prova ki N tene, N ka faita ningen, N ka limia, so si ben na nha komentariu ku ben faita ruspetu N ta limia bu nomi, ma N ka limia nomi di ningen i N ka ten medu di ningen, N ka, N ta bai undi ki for, undi ki for, N ta txomadu pa un kualker show, N ta bai, mi N ka show la Purtugal pamodi N sta duenti, pamodi N ka ta xinti ben, pamodi sima N ba, N ba Purtugal N fasi kes 3, primeru bes ki N fasi 3 show di un bes, N ben ma duenti ku anjina, dipos N fika ku monti ku tremura, N fika ku korpu, memu N fasi festa simana pasadu, Ka N ka xinti ben i otu kusa ka kori ben, ma tudu ta ben diskubri, ta pegadu makaku bedju ku makaka bedju, N ka meste sabe. Mi fla, mi N ka ten medu di ningen, mosi. Ami N ten medu di nha kabesa ki mi N pode ser kapas di fase un kusa ki N ka ta kre fase, ma mi N ka ten medu di algen, ma si N ba la ma algen ta pega-m otu ma ta kasa diabu. Ami N ta kre pa ba kanba dentu di infernu pa pega-m pa pui dentu lumi pa N fika sima ei pa N mata-l. Ma mi N ka ten medu di ningen. N ta agradese tudu kel algen ki fla, mosi, mi N ka ta dexa di fase kusa ki mi N gosta pamodi ka ta agrada-u. Ba pa merda, ba kamba na infernu. Ami N ta sta ma N ta fase video ta ma ta manha N ta fase. N ta fase, mi N ka faita ningen ti oxi na nha videos. N ta kobau bu ratxa ka era bu teme. N ka ta koba faitau na bu mai, N ka ta faitau na bu familia, N ka ta ofendeu. Su koban li N ta kobau. N ta kobau, N ta kobau na bo. Ma e na un kusa normalmenti. Pon tudu ken ta fladu ba bu, ami N ka ta flau puta ki pari muka bu mai, N ka ta fla ningen. N ta flau bu ratxa ka era ba raba kadera, bo bo e panuleru, kela ki N ta kobau. Mi N ka ta faita mi N ta fla nha videos. N ka ta txoma ningen pa ben djobe. N ta, ami é kel algen koba, N ta koba, ma N ka ta limia nomi di ningen. Ki mesmu ki munti algen sabe, mesmu ki N sta ma munti algen sabe, ma N sabe podri di sel, ki mesmu ki bo dja pasa podri dintu ku mi, ki N fla, N ka ta fla pamodi kel-la si bu ta fla bo ki ta sabe, si dia ki ta kontise é bo ki ta pega, Dios ki ta kansa ku bo. É ka mi ki ta riba ki N ta fla no. Ami N ta da un munti konsedju pa bu da un stop pa para pamodi ka tudu algen ki ta aguenta prison i mosinhu tudu algen ki ta fla Nelson ko para di fasi videos N ta sa ma N ta matadu manhan N ta jurau pa nha tudu nha fidju N ta fasi pamodi ami ami nho ka paga nha telefoni pa N fasi video ami N ka txoma diabu pa N fla nho pa nho bin obi nha video ami N ka lima nho nomi Dios ta kansa un dia ti ki N ta lima nho nomi verdadi aki N tene ku nha prova ten kusa ki N ka ta kre meti nel ma si kusa ki ki maxukan ami ki maguan ami N ka xinti medu di fla. Se pa nu kontra, mo si nos tudu ta trabadja pa nu te pistola ke si nfla nho ma nka te mintira. Si te mintira, nta tene igual nteradu na matu. Eu só matu ki tene. Npu na westa praça ni ntera. U mexe ku mi, nta kore, npanha taxi, nben ba pegau la na porta bu kasa. Su fase nkusa ti ki maguan, ki maguan pa ki nodja mo ta txiga, nka nporta. Nos tudu ta trabadja mosi. Ami N ta sta na nha kantu, ami N gosta di brinka, N gosta di divirti. Ma N fla pa nhos ma N tene medu di ba un show, ô N tene medu di ba un kau pamodi di bu putaria ku bu zangaria ku ta fase pa N xinti medu? Nau. N ta pidi Deus pa N xinti medu di nha kabesa. Pamodi, mosinhu, vida tudu algen tene, tudu algen sabe, tudu algen ten se vida. Ma ki ta tra-u bu vida é Deus. Si bu ka debe, bu ka ta paga ningen. Ami dadi ki N ta fase nha video mosi. Ami é un di ke primeru pesoa ki ta fase video muitu tempu. N gosta di fase nha video, N gosta di brinkaba, N gosta di fase teatru. Komu un monti diabus ka ka pega na mo pa no fase teatru, gosi N tene mundus di mundu. Nessa nu fase, N ka ta fase. Aki N ta kre fase, N ta fase nha mi so, N ta panha radiu, N da ku kadera N fase. Ami N ta trabadja tudu dia, ami N ta ganha tudu dia. Ami kela, ami N tene, mosi, si N fla nho mante show na txada, mi N konbidadu la Holanda, N konbidadu na Fransa, N konbidadu na Purtugal, so na kes, so na kes dia 6 li. Mi ki ka bai pa mostra nha duentasku, mi N ta fase nha festa, mi ta fase nha iventu. N tene munti algen nha tras, otu te di grasa pa N fase festa ku es. N ta fase, mi N ta fase festa un dia sin, un dia nau, un mes, un simana sin, un simana sin. N ta fase pa mi, N ka ta, N ka tene, N ka debe ningen, nun bes. N ta pidi Deus pa N ka debe, N ka tene nada di ningen. Mi N ka ta txoma, N ka ta pidi favor ku ningen. Mi N ten kau ki N ta fase nha festa. Si N kre tudu simana N ta fase festa. Mi N ta fase festa a ki kabesa da-m pa N fase. N ta fase festa ku kenha ki N kre pa N fase. Ka ten opinion di ningen, ka ten ningen. Úniku kusa ki N ta fla tudu algen, ka nhos pensa ma ningen é midjór ki kel otu. Nunka ka nhos pensa. Pamodi, mosinhu, nhos odja forminga pikinoti ma ta mata barata ki ta da 50 di el. Nhos sa ta intende? Pur isu ki N ta fla nos tudu ki nu sta li, nu ruspeta kunpanheru, nu kume na nos piniku, ka nu preokupa ku vida di algen ki kel algen nen ka ta lenbra di bo. Pamodi, ka bu tenta, tenta straga un algen pa fika ku bo ki kel algen ta odeia-u. Pamodi si ku ta un munti mudjer kazal ta mata kunpanheru dentu kasa pamodi bu ta ten omi dentu kasa Deus sa ma ka sa ta da pa da sertu Deus sabi bo bu ten ki ta fadi tudu pa kel omi sta la so pa fladu pamodi munti kauverdianu ta vivi pa fladu ta vivi pa kel otu ta vivi pa aparensia pa fladu nau el é ti algen ki ki abo abo bu ka sabi nen si kel algen ti biroti na kadera mas bu ka sabi nen si kel algen ti pitara na kadera mas. Pamodi agu kanba dentu kau fitxadu ningen ka ta odja. Fase kel kusa pamodi Deus nu ka ta ngana mosi. Deus é poderozu mosi. Bu ta odja munti algen ta rakatxa kadera so da topa ta fla oh nho Deus nhu djuda oh nho Deus undi N ta bai. Ma bu ka ta lenbra di pode el mo na testa tudu santu dia pa fla nho Deus nhu djuda nhu djuda-m ki tudu da sertu. Pa bu na fla munti algen bu ta odja munti algen pamodi bu ta odja munti algen li dja sta ku vida sabi ku karu ku kasa oxi nada ka tene. Pamodi ku ta un monti algen ta ti tudu kusa na vida duenti ku un duensa ki ka ten kura. Nhos ka ta xinta pa nhos pensa kuse ki bo é kapaz di faze na pasadu. Un monti algen sta riba la traves di kusa di algen, traves o di nha di mudjer. Mosinhu, ami ten mudjer poku tenpu li ki si N kria da ami kusa di valor di 20 i tal mil euro na Kau Verdi. Ten algen ki oferese-m karu pa manda pa Kau Verdi. Ami N ka nase na karu, ami N nase na Zekinha di Kiminta. Grasas a Deus kirian, kirian i dan idukason pa oxi. I, i na kes tenpu ta fladu ma mi era mas bandidu pamodi minis ta dan, ta dan pitada, N ta da ku obu, N ta pari. É kela ki nha bandidasa, N ka panha nada di ningen ti oxi. Ti oxi algen ka dan soku na nha rostu. So mudjer ki bazan kopu na rostu traves di pitada. Ma ta ton da dan nton pamodi traves di pitada nton ta mata. Verdadi pa fla. Pur isu ki N ta fla nos tudu, nu sta na nos lugar. Ka nu ka nu fronta ningen, ka nu straga ningen, ka nu tenta atxa ma bo é midjor ki ningen. Bu ta oia mudjeris gosta di nsin, nho diskulpa, N ta fla-u, N ta fla-u un kusa, mudjeris gosta di nsin pamodi es ta mau, mudjeris ten más juiz pa nos omi, no ta brinka txeu ku vida. Nos omi, munti omi sa e bebe txeu, e pedrinha txeu, e txera txeu, e muntu txeu, N ka ta fla, e nos tudu nos omi, nos un munti, ke ki a ta fase? Bu ta intende? Nu avia mudjer ta sta na kasa, mudjer ta ta guarda si dinheru, nu ta rebenta no dinheru. Ten munti nos omi ki ta txia fendi mes, ka ten nunti son na bo isu. Ka ten nunti son na bo isu. Ka ten nunti son na bo isu. É por isu ki N ka ta fla. I primeru kusa N ka ten fla di ja, mosinhu, tudu kantoris, tudu omi ki ta fase iventus, tudu omi ki ta fase festa, pa ka mete na festa di kel otu. Ami, ningen Ka ta mostra-m algen pa N traze li. N ta fla-l, Kel-li rekadu ki N ka ta da, ô kontenti ô ka kontenti, mi u ka ta da nada. N ka debe-u, N ka ten nada di bo. Ningen pa ka tenta tra bo pon pon di boka di un pa pui na kel otu. Ningen pa ka ben fla, Ta fla-nu é kel-la ki el ta fase, ki el dexa di fase. Ki mi ku ta fase un kusa pa bo. Ami si N fla-u, Nelson, N fla-u si, ka bu ba trabadju, pamodi ke trabadju la bu ta ganha 14 eru. Ba, dexa ti ku, di li un anu ti ku atxa trabadju ku ta ganha 15 eru pa bai. Pur isu ki N ta fla nos tudu, nu, nu, si oja un algen ta fase un kusa kre da si pasu, si bu ka ta da forsa, ka bu entra la. Bo ta intende? Si bu kre fase un kusa, po fase. Si N fla, oja, N ta, manhan N ta, N ta, N ta fase ke kasa. Nau, Nelson, ka bu fase kasa la nsin. Nau, la nsin é ka fixi. Ba fase kasa la. Bu kuse ku bo, bo dinheru di bo. Abo su ata fla, N kre ben ku kes artista la pa li. Kala boka, ka di bo, ka bo ki ta paga. Si nau, N kre, N kre kunpra un karu. Nau, ka kunpra kel-la nau, kunpra Mercedes. Pur isu ki N ta fla, nhos tenta intende. Kada omi fase kusa kel ki bo bu gosta, kel ki bo bu kre, kel ku ta xinti ben. Ka bu, ninhun algen ka dexa ningen, istu é, i N ta fla ten un, kel dexa-m ka entra na kes, na kel konbersu li, si pamodi ten un munti ki aves ta intende mariadu, pa nu mata un, ka ta gusta. Pa nu mata nau, ki ta mata é morti. Asin ki N ta fla nhos. Mozinhu, resebe munti mensajen ultimu dia li. N atxa sabi go. N atxa kontenti pamodi munti algen preokupa ku mi. Ma uniku algen ki preokupa ku mi é so ki mi N ta ku ti la di nha familia, nha irma. Di kel. Nen di kel ki ta sta ki ta debe-u ku ta kel-li, ami tanbe N ta debe algen. Mi tanbe N ten algen ki N ka ta debe, má un dia N ta kaba, N ta paga tudu pa tudu algen ta debe algen. Mi N ka ta debe, ka txeu, mi N ka ta fla ma N ka ta debe algen, N ka, ka ten ningen ki N ka ta debe más di ki 200 eru, ka ten, ka ten, ka ten nen 3 algen ki N ka ta debe ami na mundu, ka ten nen 3 algen. Ami N ta debe bo, tudu algen ta debe. Ami algen ka ta debe-m, mi pa tudu N tene más di 7 mil eru na mon di algen, so na Lixonburgu li, ménus kes ki es ta, ki e furta. Nhos omi N ka tene ménus, ménus kes ki es ta toma. Ma nada na mundu li nsin ku ta fasi na sukuru ta ben klareza. Tudu kel kusa ku ta fasi, ku ta fasi ma ma bo é matxikadu, ma dju atxa ma djo konsigi, ten un munti di algen ki ka ta, é so bu pui un garafa di agu la nsin, é kore bai apanha. Li ki N ta fla, ten algen ki so bu ten bon son na karu, bu te karu la di noti, é bai ba rabenta. É so bu pui un bisikleta maradu o un mota, E bai ba tra pamodi e di sel ki sta la. Pa fla nhos un kusa, nada nes mundu li e ka pa senpri. Nes nos ki nu ta furta kusa di algen, nes nos ki ta da pa bazofu, nen nos ki ta na inveja kel otu, nos e ka pa senpri. Imajina kel ki nu ta panha. Nos tudu li, Lixemburgu e undi ki pais nu ta ganha ben, ma li ten un fexu ladron. Ten un fexu bandidu. Ma mi N ta pidi Dios, o sedu o tardi, Dios, ami si mi N furtau, si mi N furta, N ba panha bu kusa, N dexau bu su bu dieta N panha bu kusa, o o N tenta ku trau bu kusa pamodi bu atxa é midjor, N ta pidi Dios pa dan kastigu. N ta pidi Dios kastigu. Si bu meste un kusa, bu pidin, a ku si kre des anu bu pagan, é otu kusa. Ago pa N dexau dieta pa N ba panhau bus kusa, pa N dexau pa bu atxa ma bu ta ngana, é ka si, mosi, é ka si. Na kel vida li ten altus i baxu. Aves bu ta kunpra karu ta rebenta sima sta. Aves bu ta bazadu ku no sima sta. Aves bru garafa ta dau na kabesa bu ka ta sabi ken ki dau. Aves bu ta panha asidenti. Aves bu ta perde trabadju. Aves bu ta tudu. Nha vida ten altus i baxus. Pur isu N ta fla nos tudu ki sta li, ka bu ben da pa bo son ma bo é kel-li, ma bo é kel-la. Nau. Nos tudu nu ten, nu ten sangi. Nos tudu nu ten kurasan. Nos tudu nu ta trabadja. Si oia un algen kunpra un kusa, oia un algen ta fase un kusa, ka bu atxa ma bo é midjor pa toma. Dja sta dadu. Pamo nada na kel mundu, nada na ki ka ten dia ki ta noti ki ka ta maxi. Ku ati ma yo fasi oxi un kusa ma yo ganha, manhan aki Dios ta dau, Dios ta dau di manera ki aves ta purjudika utru algen tanbe. Pamo aves ta trau pon di bu fidju ku ta fika u ta spera. Mi N odja omi ki la di Kabu Verdi, si vida e so noti e ta larga si boi dintu lugar di algen. Nhos obi kes konsedju li di simola, nhos partilha video. Tudu noti e ta larga si boi dintu di baxinha. N obi kes kusa li kabelu ta na kabesa. Un mudjer la di nha zona dja more. E fla algen, Bu ta toma kusa di algen, dia ki Dios ta tomau, ta tomau di bo, aves ta tomau di manera ku el ta fika na getu. Nhos obi kusa ki N ta fla nhos. Ke mos si boi noti e ta bai e ta larga dintu lugar di algen ta kumi baxinha pa ngorda pa e abindi pamodi si el e midjor. Tudu algen ta bai kel otu dia tudu gentis Mo tinha sa kuse ki algen ki boka na bo Nho sabi kuse ki bo bu ta N ta tene un garafa di agu N ta pui li nsim bu ta panha Bu sa kuse N ta txenta ki nha karu rabentadu Bu sa ku N ta ten nha bisikleta la nsim bu ta panha Bu sa kuse ki N ta ten nha moto la bu ta rabenta Aki Deus ta dau kastigu ta magua algen ki ta saindu ku bo Kes konselhu li N ta da pa un monti algen di Luxemburgu, pa un monti algen di lonji. Ami N ta fla, ke ki N ta fla? N ta fla pamodi ten kusa ki dja N odja, dja N pasa-l, sta pa pasa, sta algen di sel e ta guarda, ma di bo e ta kre fase sima e ta kre. Mosinhu, fladu ropa di algen ka bistuaru, kasa di algen ka ka kumida di algen ka sustentu. E pur isu N ta fla, nos tudu ki nu sta li nu tenta kume di so di nos testa. Djo kel rapasinhu. Si boi é ben di boi, 270 i tal kontu la Kau Verdi. Nhos pergunta kuse ki Dios fase-l. Nen kasa e ka txiga ku un tiston na buisu. Bandidu da ku e na txon, rabenta-l ben rabentadu, pila-l, e ben so pankada, ku rostu sima rabadia kabra a ki ta pari, mo ki ta fika intxadu. E kila ki N ta fla nho, mosinhu. Bu ten bu karu paradu. Ka bu pensa ma sima dja bu rabentan di meu, o sima dja bu panha-m nha kusa dintu karu, e sima nha da un kusa dja bu ku. Manhan, Deus, Deus ta dexa-u un bon tenpu. A ku ta perde, bu ta perde dinheru ku tene, bu ta perde mudjer ku tene, ave bu ta obi munti algen, munti algen na rua ta fuma, ta bebe, ta dizanima. Para N blokeu. Tavares, N ka ta blokeu. Asin bu ta bu ta konporta. Pa N tenta txeu mas un bokadinhu. Ami bu ka sta dan droga ti oxi. Mi si klo dan droga ma bu ka ta kuida di nha fidju, si ku ka tra nha fidju nada, i N ta mandau pa bu ba tranka dedu dintu ratxa el kadera. E kela ki N ta flau. N ka ta txeu so pa komenta un kusa bu fla brinkadera pa N blokiau gosi li. Pamo mi N ka ten konta ku nhos, N ka mesti nhos. Pamo nhos, nhos sta un munti diabus. Abo e un di kes diabus ki sta riba mundu. Modi bu papia, bu da konsedju pa bunitu, ta ben un diabus ta ben ta tenta ben dismoralizau. Ami bu ka dan droga ti oxi. N ka fuma ku bo ti oxi, nen si N ta fuma, undi ki N ta pui pé bu ka ta pui, undi ki N ta bai bu ka ta bai, kusa ki N ta fase bu ka ta fase. Pamodi nhos sta un monti ki nhos sta dintu guarda-fatu guardadu. Nhos sta un monti ki nhos é lixu di algen, un monti ki nhos nhos gosta di oia tristeza di algen, nhos gosta di poi algen fama. Ami N pode fama, N ta kau N ta manenti, N ta sabe nha mai, N ta sabe nha fidju, N ta sabe nha kabesa, bazofu bunitu, nen N ka mariadu. Ta viaja 4 simana, ala-m ku 3 xou li nsin, N ka ta bai pamodi N sta ma duenti. Abo ke ta fla ma N ta fuma, pamodi bu ka ta bai abo? Lixu di algen. Bu ka ta komenta nada li nsin. So komenta n blokiau bu ka ta nha vida mas lixu di merda i gosi ten manera n ten sistema ki n ten manera n ta blokia ki nen bu ta abri bu ta abri kualker kusa bu ka ta konsigi oia na mes por isu ki n ta fla mo sin ka nu atxa ma nos e midjor ki kel otu ka nu atxa ma no pamodi oxi bu Deus dja dau bon vida Deus dja abriu kaminhu ki bo e midjor ki kel otu mo sin. Mosinhu, ten algen ki kantu ben Luxemburgu, N atxaba el ta fumaba, ta bebeba, ta dita na txon. Ma oxi el tene kasa ki kunpra un milhon i tal. Ningen ka ta kridita na verdadi, mosinhu. Anos Kóvera nu ta kridita na lágua di kel otu, nu ta kridita na sufrimentu di kel otu, nu ka ta kridita na, na, na. na na un algen ki ta fase Djon, N ten rapasinhu ki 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 pasa fazi El é algen ki más da mural más ki oxi N sta si traves del Kati kati sufri ku na mô di algen má oxi tudu algen ta wane pa tra fotu ku el Ta el ta da na múzika mi N ta da di verdadi li nsin El dja sabe kenha El dja sabe kenha Ami txeu óra ki N ta fase nha vídius El ta xi ta txoma na tilifoni ten más di óra nu ta papia El ta fla Nelson bo ami ten kusa ki algen ta da nha valor ten ami N ten nha valor Ma pa diabus N ka ten. Pa muntis omis ku mudjeris ki es es ka bali nada. Pamodi es ta fla ma Suraia konta mintira. Suraia papia verdadi. Mosinhu, ami N ta fasi nha videos. N ta fasi nha videos. Ta ten algen ki ta fla, Nha, sa ku ta fasi nha videos. Txoma-m di simola pa mi N odja. N ka ta txoma ningen. Ami N ta fasi nha video. Mosinhu, mesa ka ta kama na boka. Pura. Ami te bitxu gosta di mi, diabu. Ai ta pasa un mina li sin kuntxan di pitada gordu. Oh diabu. Ah, Jesus Cristo. Verdade bo fla. Mosinhu, ami, munta algen, yo, N ten proteson di munta algen grandi. Pamodi ten munta algen ki ta fla, Nelson, N ta da misa pa bo pamodi ten munta algen ki ta akredita na munti kusa ki N ta fla. Ten munta algen ki es ka ten koraji di fla-m kara a kara. Di fla un kusa, ten un monti algen ki ta ri ku bo, bu tras ta da kosta, mosinhu. Ten un xis algen ki papia mai di mi, mosinhu, kes algen li ta da-m pena des ki nkontra ku es. Algen ki si ka fase-u nada ti oxi, mosinhu, ami ten algen ki ta fase si vídius, ten algen ki ta fase ses kusa ki N ka gosta, N ka ta djobe, N ka ta, N ka ten nada ki ba fla-u nada si N gosta, N ka gosta. Pamodi mi ki ka gosta, N ka gosta, mi N ka ta agrada tudu mundu, abo ka ta agrada tudu mundu. Abo bu ka gosta, bo bu ten ki ta txoma tudu algen pa bu fla, Nau, kel algen la é palhasu, bo, abo palhasu, bu ka dja na sirku, e ka ta muda ku bo, e ka ta da-u nada. Otu a ta kria-u bu mininu, pamodi ten un monti di, di nhos ki, ki, ki nhos é un, é un, é un diabu di mundu. Nhos ben mundu so pa nhos gasta nhos mai sangi kantu ta, kantu ki, ki ta rebenta, ki, ki, ki ta pari nhos. Mi ten, N ta resebe mensaji di monti algen, Nelson, Nelson, abo, obrigado. Abo N sta ma N ta da propi. E, a el é kel di, di kes tipu pesoa, Sandra, ki sempri N ta fasi, sempri e ta sta li ta difenden, pamodi mi N ta fasi nha vida, mi, ami su ka koba N ka ta kobau, su ka falta ruspetu N ka ta blokiau, ami N ta fasi nha videos. Mosinhu, N ta konta nhos verdadi. N ta jura, jura nhos pa kel noti. Mosinhu, N ten kada mensaji di algen ki N konxe, di algen ki N vivi djuntu ku el, di algen ki N ka konxe, di kusa di merda ki ta fasi, ku videos, ku kusa mas kusa, aves ta dan medu di, di usa. Pur isu ki gosi N ka ta risponde. Pamodi algen mas sigidor ki N ten, é algen ki ta sigin pa manda mensaji pa N ba abri. Aves N ka ta abri. Dja N kontra, N ba kantu show ki N kontra ku algen ki fla, Nelson, mandau mensaji, mandau mensaji, N finji ma N ka odja. Pamodi ten munti algen ki ta ben ku forsa dimás. Pamodi mo sinhor, mi nunka N ka ta tene forsa, ami N ten nha mai di fidju, nunka si si e fase-m ku seradu, N ka ten forsa. Pamodi, mo sinhor, pa N ten forsa, N ta pidi Dios pa da-m, pa N ta fla Dios, si e tene prubléma, djuda-l, abensoa-l, N ta larga-u na bu vida. Bu ta ka ningen ka meste fla-m di ningen. Mo sinhor, mi N ka ta seta. Ten un monti, ten un algen ki sta li ki txoma-m, ki fla, Nesta, e fla-nu kel-li, kel-la. N fla, Si el fla-u, ka bu fla-m. Si un dia el é un algen sufisienti, el ta txoma-m, el ta fla-m. Ô un dia el ta pesa kabésa, el ta mata. Sô dizanima ki el ta dizanima. Pamodi mi ka, pa ningen ka fla nada di ningen. Pamodi mi N ten nha, djobe, mi N ten nha, nhas 10 fidju pa N sabe di el. N ten nha nétu ki ata ben, ki sta sô na fase baril pa N manda, pa N djuda nhas fidjus ki, pa N djuda nha fidjus. N ten nha fidju ki N ta kre ben ku el pa li. N tene nha mai ki sta bedju ki N kre ben ku el pa li. N tene nha kabésa, N tene nha Zé Kadiabu ki N ten ki ta ama madu pa N ba fla ramedi. Kes fla ma mi N ka ta interesa más. Mosinhu, onti N panha-u un tersu la na kasa, ka li nen braku paredi ka ten pa bu pui. Nhos ta ntende? É pur isu ki N ka ta fla mosinhu, ka nhos liga bóka di di pekadoris. Pamodi na kes mundu li, nen Diós ka ta agrada tudu mundu. Imajina ser umanu di kauverdianu. Imajina ser umanu di kauverdianu. Mosinhu, ami, ami, ami nasa di kel jetu li, N trabadja pa isu. Pa N ka ponta ningen dedu, pa ningen ka ponta-m dedu. Pamodi, mosinhu, ami, ami si bu ben poi mata-m, si N atxa xansi di mata-u, N ta mata-u ami. Pamodi mi N ka ta pô-u dintu kadera pa N dexa algen, algen, djo algen, algen otu, nen ka konxe-m ladu ninhun, algen ki N ka sabe nen si ta izisti na mundu, la pa infernu, ta fla-m ma vida ki N fase mi é pa el. N fla, bo ta mostra logu ma bo bu vida é so kasa kortu. A ka odja na fotu é klaru ma se rostu, me sa ta laba rostu so ku so ku agu di orina di mamadu. Mosinha, ki tenpu ki nhos odja N ta fase vídiu libia nomi di algen? Ki tenpu? Nunka. So su ben na komentariu ku papia ami un bes so. Ma kel mina tanbe pidi-m diskulpa, pidi-m diskulpa, pidi-m diskulpa ti ki torna da-m pitada otu bes N fla, guarda bu pitada pa N konta prifiri more. N ka ta konta mintira. Ke ki mi N fla é un mina so ki nu ki ta ki nu rabienta nu rabienta N ka ta fase nomi. Komu nu N fla kantu mi di kurmeti si algen ka kre prubléma pamodi avê ta da riba di amigu ki ta tratau dretu senpri kes minis ki tene kadera soitu li nsin ami ami mosinhu ami ka munta gen ta fla ah no no Nelson su ranja ku el ta fla mi ka misti ningen pa ranja ku mi pamodi mi N ka mesti nun mudjer di simola N ka mesti nun kordera na nha vida N ka mesti nun odimoni N ka mesti nha kabesa so ki so ami so ki mi N ta ku nhas fidju ku nhas netu dja sta bon ami N ka mudjer si bu ka ten mudjer N ta baza punhenta ku un pitada di plástiku. Nton, abo bita i ka muka nin ka nho ten purdan ka kumi ningen ti mori. E mori. Sta dintu un matu la un monti omi ka kumi ningen e mori. Mi nton ten ki ta mori mi amunta ti gosi ki N ten netu ku fidju ku 20 tal anu mi gosi N ka ten kore. Nau nau Nelson i e ta koba mudjer. Si nhos e na npresta e pa ka fla pa pa guarda nhos. E pa fla sin. Nau Nelson ta koba mudjer ta koba mudjer. Mi na fla nau i ma mi ma N ta pega so puta. Mosi nhos, nhos kuidadu ku munti mudjeris ki ta koba. Nhos kuidadu. Mosi, mudjer ki é mudjer. Si bu ka deta riba di un algen bon ku ta txoma di puta. Ami N ka ta txoma, ami si N txoma di puta pamodi dja dja bu sai nha puta. N ka ta nen di kela N ka ta txoma. Mudjer na komentariu ki N tinha 300 i tal algen ou 400, mi na fla, ah Nelson, e fla-m dos be, e fla-m un bes, N ka risponde-l. Pamodi mi N gosta di abiza. Mi bu ta koba N ta fla-u, mas un bes N ta blokia-u. Pamodi minha live é di meu, boka é di meu, N ta panha tilifoni. E fla-m, e fla, ah Nelson, sima ki mudjeris é tantu omis ki sa ta da kadera mesmu tenpu, ki ta, es ta skese di otu omi, di, di kel omi ki da kel kuza. E fla, ah Nelson, bo ta pega so puta. N fla, kuidadu ku konbersu, minina, kuidadu ku konbersu, minina. N fla-i 3 bes, kenha ki sta li ki ta lenbra kó di kel minina? Ami N ka poi na prublema, mi bu ka ta koba-m na nha live ki bo dja bu deta nha baxu, ki bo ki leba kapiton, bu sai bu leba li Inglatera. Ti txiga, bo ki paga otel, bo ki paga tudu pamodi oh, nha obo é ka di, ka di, ka nhos ta pensa. Nha obo é di grasa pa ken ki ta ama, ken kel ki ku sai é ka di grasa no. Kel é brinkadera, kel é manera pa fika mas sabi, brinkadera. Leba lomba e trotxada ti am trai koka, ki nka sabi nen si fika ku bida na kel maria propi, pamodi ndura nka ta oial. Kel li nka ta fla-m, be ki buskan, e fla-m ma mi ma nta pega so puta. N fla mina, kontrola mensaji, kontrola mensaji, kontrola mensaji, ami nten gana papia so so. E tonda fla, N ta fla, N ta tonda fla, bu ta pega so puta. N fla, pumeru puta é bo ku omi dintu kasa, dintu kasa u leba-m, u leba-m Zekinha la, nu leba. Kel-li N koba mudjer? Nhos, nhos ki sta li, nhos fla-m si N koba-l. N da-i risposta, N fla, puta é bo ku omi dintu kasa, bu konta mintira, bu ata Purtugal, bu bai, u leba-m kapiton la, la Inglatera. Di kinta-fera ti sugunda-fera N ta pila kusa ku furu ku tudu. É kela ki risposta ki N da ki algen ta fla ma N ata ku mudjer. Ami na nha live li nsin N ka ta limia nomi di nigen. Mosinha, ami sin abri boka pa na lixumbru pa N fla algen mudjer ki N kume. Ami es ta ki deveja ta matan diretu. Pamodi é ka tudu omi ki ta ki ta aguenta prison. So ki mi N ka osi. N ka misti mudjer pa kansa-m kabesa i N ka misti ningen pa konkistan. Ami N ka buska-l, N ka buska-l inda N abiza-l. Mi N ta atxa ma kel ma kel Maria li, Maria Tavares staba na kel live li. N ta lenbraba el na kel Maria ki N baba Suísa, ki N ata baba Suísa. N abiza-l pa e ka, pa e, N fla kuidadu, kuidadu ku mensaji, kuidadu ku mensaji, kuidadu, N fla pa e kuidadu ku kusa ki el ta papia. Pamodi mi, ami bu ka ta bai, bu ta bu ta da-m kadia pa N koba-m, pa N koba kel otu mudjer ki el ta da. Abo ku omi dintu kasa, ku omi ku fidju, bu ta ben fla-m ma mi N ta pega so puta. Primeru puta, mas puta é bo ku maridu dintu kasa ki leba-m pitada. É kela ki é kela ki N fla-l munti algen go komu sta un pamo N ta odja konbersu di un munti minis ah Nelson oia es oia kes kes vídiu es oia kes vídius na kes tenpu di kes vídiu parse N ka tinha kanal inda N ka tinha kanal inda kel vídiu N ka sa si es sta li na tilifoni. E sta na nha Facebook ma so ke sta mutu baxu. O N tra-l N ka sabe. Bon, ke manera N ka ta paga video. N fla-l, N Ami, ami N fla-l, inda N fla-l, oh, oh, kuidadu ku bu risposta, kuida, di ma, kuidadu ku bu risposta, kuidadu ku risposta, kuidadu ku risposta. E Tony fla, N ta fla, N ta torna ta fla, bu ta pega so puta beka, ta fla-m. N fla, mas puta na npresta é bo ki dexa bu maridu dintu kasa ku mininu, ben abri-m kapiton ku furu ku tudu pa N rabenta ti N faita koka bu bai, Bu bu ngana koitadu. Kel-la ki ta fladu na npresta. Kel-la é ka puta nau, kel-la ta fladu na npresta. É pur isu ki munti algen fika ta fla-m ma ah, ago, munti tanbe di minis, N ten fla nhos klaru pamodi N ta fla un kusa, mosinhu, mudjer é kusa ki ka faita na mundu. Ka faita na mundu. Ami N sabe ma mi é poku omi ki mi, ami é ka midjor ki mati ki nun omi, mas ten munti omi ki N ta da ba ramesa. Na txada propi, N ta da ba ramesa. Pamodi mi N sabe trata mudjer, mi N sabe, ami é ka omi ki ta spera pa mudjer, ah. Ami omi ta txeka kantu txenta fasi nha kumida. Ami uniku kusa ki N ka ta fasi dentu kasa é bati pa un ka gosta di bati ku laba losa ki N ka gosta. Ma mesmu si sta si maki sta stragadu N ta fasi. Kel otu i kel otu di da ku kadera kela tudu mundu sabi pabia se ami ami é omi kila ki ta brigadu mas txeu propi. N ta fla ta fla ta ben fla dipos ta ben ten tenta pun na prublema ku algin ah Nelson bu ku ta fla ah Nelson bu ta koba minina na live. N fla bo ku maridu dentu kasa bu ta manxu bu ta da kadera mo kabalu. Pamodi si mudjer dja da kadera dintu di na un país ti dja farta ta sai pa kamba Inglatera pa leba pa paga pasaji 300 400 euro pa leba inda ku ropa ku sapatu ku ku bikini ku tudu kusa ku ku e ku mangi ku kongu ku sapatinha ku tudu kusa sima ki mi nka tinha ki ntinha fomi agora ta ben ten koba na nha live o munti mudjeris tanbe ke pute puteka sima es nho diskuipa si argen di Luxemburgo sta li ke kustuma fla ki flan ke konbersu li ku e live di argen ku oi argen ta ku ta Ta fai ta gen ruspetu. Ami u ta pa senpri u ta txoman, u ta fla, u ta fla Nelson, u ta fla oi. Bu ka ta fla Nelson, bu fla buraca ka ira não, ta fla oi, bu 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 provocan, flau, ami nka fai ta ruspetu. Mi nka muntu algen fika ta fla, ah, i nka ta ami nta resposta. Pouco sábado li nsin mi na fla Nelson, n pode te namora ku bo pa mama u ta koa mudjer su kume. N fla kin ki flau ma n flau ma n kre namora ku bo. N fla mi n flau ma n kre namora ku bo. N flau ma n te fai ta pitada. N fla, nau. N fla, nton pake ku ta pake ku ta fla-m? Ah, pamodi ta, ka pamodi fasi festa nau, mi N ka ta, mi, ami, ami nhu ka ta pera pa algen buska nhu nton? Nau, N ka ta fla ma nau. N ka ta fla ma so, so ki konbersu, ki konbersu li dja pasaba. E tonda ben. Tonda ben na kel últimus ténpu li, tonda ben. Pamodi ten munti algen ki é runhu. Ah, ami N ta krê pa es mata-u. Abo ka ta móre? Ami N ta krê pa N móre nhos frenti, pa N ba séu. Aki N sta la séu, ki pa txan ku kasa, ku txon, ku limada, pa nhos txiga pa N manda nhos pa infernu, un diretu. Pamodi nhos sabe ma aki nhos ben di Purtugal pa Lixonburgu, nhos ta meste ajuda di nos. Ami N ta meste sta la séu tanbe, N ta meste ajuda di nhos. Mosinhu, algen a ku su merese pa móre séu. Ten munti algen ki na pari ta móre. Ten munti algen ki dintu bariga si mai ta móre. Agora no dja nu kume, nu bebe, dja nu pari, dja nu divirti ti gosi, si nu more ka nada. Nton, abo N ka sta un munti ki more poku tempu la di so algen nobu, ka sta un munti ki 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 more i ku 10, 12, 13, 14, 15, 2 anu, 1 anu. Ago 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 nu ten ki ta sinti medu di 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 no na npresa ki sta na mundu. Nu fita. Bebe agu. Bebe agu. Boa noite, boa tarde pa tudu mundu. Nho kome ta manda mensagem, nho komesa. Ami ta txiga tempu ki N ten pega ma mensajer, N ta tra mensajer. Eu sou mo ki N ten bariga li. Claro, si pa nha rapasinhu si sta li ta ta fla, "Pue, bo kela ki bariga ku tene", ta fa trosa di mi. Ami N ka ta, odja li, mosinhu, ami ami nunka ki algen fase mal. Nunka ki algen fase mal ô ami odja mi N tene algen ki kustuma koba-m ma N ka ta pui na géra ku mudjer dentu kasa pamodi ma mi tene kantu mudjer la Purtugal ku mudjer pa li ku mudjer pa la ma dinheru ka ta da. N fla konpas fidju é un kusa mudjer é otu kusa bandidesa é otu kusa putaria é otu kusa. Bo ta intende? N fla ami ami si N ten kusa pa N fla-u ma es ta kontra ku mi nu ta kume nu ta bibi. Verdade. Bom dia, bom parar de barriga assim, mas como? N fazer um forma bolo, N deu um, come metade bolo, N bem com uma garrafa de água, gosto de estar ali, me conhece a diabo, não toma tchada para ponta. Buro, buro. Nhos olha. Nhos olha a água tá abaixo ali. Aquele que é natureza, aquele que é vida de alguém. Tinha hora passou na vida de alguém, mocinho, últimos tempos ali, N lá com seca. Um vez não tinha seca de papiava com mulheres na Facebook, mas lá com seca que custa ali, tem um bom tempo. Larga seka di papia. Ten algen ki nu ta fala, ten algen ki nu ta dizabafa, ki nu ta papia manti, ma ten kes algen ki ta ben ku monti nha nha txeu. Nelson, ami nha mani kila, la la la. Dja u mundu, dja u muda ti ofarta gosi ninsin. Ui, debe ser dja da otu ate nfrontan gosi ninsin. E pa mi ka pa fla, ka meste nen kontan, bu ta uza di bafa sin. Mi gosi N kre algen pa papia ku mi, si bu ta kanta, sima kes kantu rapasinhu dja manda mensaji, so rapasinhu nobu, Nelson, N kre bu ajuda, traze-m pa Luxemburgu, ba ku mi pa mi, mi dja N ba ku algen pa Fransa, dja N ba ku algen pa Purtugal, ami N tene, N ten xansi di djuda mutu algen na mi N kre pega na kes kaminhu li, N ka kre pega na kaminhu di putaria, N ka kre pega kaminhu di fla-fla, N ka kre pega kaminhu di vida algen. Ami N ten nha xansi di fase nha iventu li na Luxemburgu, Tudu simana si N kre, N ka ta fase tudu simana, N ta fase un simana si, un simana, N ta fase-l poku poku, N ka meste fase iventu pa grandi, N ta fase poku poku pa N ganha nha dinheru, pa N ka fika mas nada, N ka kre sabe di vida di ningen, N kre sta na nha pas. Ami dja N munta txeu, ami dja N kanpia txeu, ami dja N fase diabu ku si patu txeu, dja N bebe txeu, gosi N kre pas na nha vida, N ka kre sabe pa nin, kada algen ki ten si prubléma, guarda si prubléma pa el, kada algen, si bu ten dinheru di da-m, ok, ô pode da-m. Tanbe si N fla algun pitadinha tanbe di vez en kuandu tanbe pamodi mi tanbe mi ka ta mi tanbe N ten mo manku e brinkadeira e brinkadeira ami di vez en kuandu ten ki ta brinka N ten ki ta brinka ku nhos pa no ri ma mozinhu N odja ma N ten un monti di amigus N odja mas algen ki txoman ki dan forsa ki papia ku mi e so algen di sta senti ta la na pode so algen grandi ki txoman papia ku mi na video kambra Nelson Dios senpri na bu kaminhu ningen ka ta fasi nada ku bo ka bu ami kusa ki N gosta mas di fasi É nha kusa divirtimentu, nha vídius, nha tiatrus, pamodi senpri N fla dá di komesu, nunka N ka ta fase vídiu si kre tene verdadi, má si un dia algen striba ki pui, si N tene prova N ta pui tanbe pamodi mi é ser umanu, má nunka N ka ta limia nomi di ningen, nunka N ka ta, si nin si bu ben komenta, bu koba-m, bu falta ruspetu. Nau, nau, ta ta parse-m, N ta bu ka otu rasa, aos ta dodu. Ami nta ku otu rasa. Abo ta abo ta dodu mo. Ami é bunitu pa zofu kabesa ketinhu ka ami nta das kusa ami nha zeka diabu é doxi mo. Abo keli é si ami el da bega ku otu omi ta tra mi da bega mesmu ta mordel mi di bega ta morde ta bai sime. Oia ma ka bega ku sangue pegadu bexu fika uma bexona beo na oju tapa na kabesa ma tra sime. Por isso ki nta nta kre pa nos tudu mo si pa nu vivi kel vida ki é di nos. Ka nu tenta saita barera pa nu bai pa nu afronta argen dentu si kasa. Nos nu fasi kel kusa ki nos nu ta sta ki nu ta obrigadu obrigadu Julita pa nu nu fasi kel kusa ki nu ta xinti felis. I tanbe N ta da un konsedju pa tudu mudjeris a ki nhos tene nhos argen ki sa ta gosta di kunpanheru. Nhos oia mosinhu, kusa mas fedju ki ten, mas fatela ki ten, mas porku ku prau ki ten é a ku a ta gosta di un argen pa toma opinion na argen. Mosinhu, nen na bu mai ki pariu ka bu pidi opinion. Ka ten midjor amiga ku pidi opinion. Kel kusa ki é más bon pa bo ku gosta, guarda-l pa bo. Bu ta ntende? É sima bu ka ta kre, bu gosi, kadiera, N ka ta fla ma kadiera gosi di sen 20 pur sentu di mudjer, ses kadiera nu ten na mon, nu ta brinka ku el na redi sosial. Bu ta ntende? Kel kusa ki bo bu gosta, si tu é un algen ki sa ta gosta di kunpanheru, kada vez más ki ménus algen sabe, más bu ser filís. Kada vês ki más ningen ka sabe di bu vida, ki ningen ka sabe ku kenha ki bu sta, más bu ser filís, más bu fase amor más gostozu. Pamodi pelu nkuantu ki algen ka ta sabe di bo, pamodi é difísil pa bu ten algen pa fla-u si. Sinhor rapara un kusa, algen ki ta fla-u pa bu sta ku un algen logamenti é só ku sta na balada, a ku sta na festa pa bu sta ku un amiga, pa bu sta ku bu omi, ku amigu. Ka ten amiga ki ta fla-u ka bu si kre bu ten maridu dintu kasa, i ta fla-u namora ku el, ka ninguém ka ta sabe. É kel-la ki manhan bu ten perde bu sorti bu ta fla pô midjor amiga, midjor amiga, midjor amiga é bu trus ku ta bisti dintu bu kadera ki ki ta pa ka si si ta xuxa ta kosa-u kadera ku bu kaisinha ka bu ka ten midjor amiga. Kada vez mas ki algen ka sabe di bu vida, mas bu ser felis. Kada vez mas ku konta algen modi ku sta sabe, modi ku ta izibi bu bu kusa, kada vez mas bu ta pa baxu. Pur isu N ta fla nos tudu, Ke kusa ki más bu gosta, da el más ruspetu. Ka bu pidi opinion di ningen. Ami si N gosta di un algen, gosi N ka ta txoma, Oh, ki linda! Oi! N ka ta gosta di un kordera la di Paris di Fransa la. E bo, bai! Bai, bu ta ta matadu mes. Nau. Amor ku ta xinti pa kel algen, nen bu mai ka ta dau. Bu mai pui na mundu. Amor ta nase dintu di bo. Bo ka ten nada ki pidi opinion di ningen. Ten mudjeris, N ten nha primu la Fransa. Oi, N ta gosta di Taiflanu. Nau, Taiflanu ka ten futuru pa bo. Pamodi ke Taiflanu é kuranderu. El é sabi. Nau, ke Taiflanu, mosinhu, algen si gosta di un algen di verdadi, ô bu sta kasadu ô ka sta kasadu, ô bu sta riku ô sta riku, amor é ensima di tudu, mosinhu. Tudu kel kusa ku amor ta da sertu, nhos ka sabe? Tudu kusa ku ta fase-l ku amor ta da sertu. So ki nos kauverdianu, nos kel kusa ki nu ta fase ku ódiu, ku ódiu, ku maldadi, é kel-la ki nu ta foka na el más, ki nu ta atxa ma é inportanti. Má senpri é sima korida di buru nobu, ti metadi kaminhu. Nhos oi! Bu ta fla si, ah, i N ta gosta di di tai flanu. Na, abo sta dodu ku ta na kabesa. Ma bu ka ta namora ku kel nha amigu la. Sima ki, ki amor ki, ki, ki u papia ku el, é kel, mosinhu, amor é kel ki bu ta xinti dentu di bo. É ka kel ki bo, mi, abo ku ta opinion di ningen. Ka ten midjor amigu, ami ka ten amigus. Dja, dja N flaba txeu, N ka ten algen ki N ta gosta di, N ka ta fla nha amigu, N ka ta gosta di kel mina la. Nau, N ka ta kume kel mina. Nau. Para, arete. Kel kusa ki bu gosta di verdadi, guarda-l pa bo. Pamodi ki algen ka ta anda nunpriti na rua? Pamodi é un kusa ku ta guarda-l, pamodi é un kusa, é un kusa rezervadu. Memu ki gosi nos, nos kabuverdianu nu ta, nu tene, nu tene pa tudu kobon ku lader. É kela, pur isu ki N ta fla-u, ah, ku ten un algen ku gosta di bo, ku gosta del ki nho gosta di kunpanheru. Menus diabus di nos nu da konta, mas bu ser felis. Menus amigus ku ta fla amigu, amigu di verdadi ka ten. Pa N fla nhos un kusa, nhos ta lenbra, nhos diskulpa-m di me nomi di kel algen, nhos ta lenbra ten un mininu la di Purtugal, ki es era midjor amiga. Ki briga na Instagram ta mata kunpanheru. Nhos skodje unhas amiga la pa Fransa ki ta briga pa mata kunpanheru. Nhos skodje un amiga la Luxemburgo ta briga pa mata kunpanheru. Era midjor amigu, midjor amiga. Ta ta riba un kama, ta bisti mesmu ropa, mesmu kaisinha. Ma oxi es sa ta mata kunpanheru. Pa ke? Oxi kes briga ta sta dadu tudu konta. Mesmu ten un monti konbersu ki mi sabi di tudu, é di midjor amiga ku familia. Kes mete en konta. Pamodi gosi tudu algen ku ta manda mensajen pa bu amiga, pa N fla nhos un kusa, konsedju pa kel 109 algen ki sta li, nhos kuidadu ku papia na vida di algen ki é mintira, ku kalunia, ku alebi, pa nhos manda mensajen di vos ô pa nhos txoma na vídiu kanbra. Ami nha tilifoni sima sta li, u ta poi ku na vídiu kanbra, N ta gravau tudu ku ta fika sima sta li. Nhos toma atenson ku konta mintira, ku pamodi, mosinhu, Ten munti algen ku ta ten raiba di el pamodi ten vida midjór ki di bo. Ten munti algen ki bu ta ten raiba di el pamodi bu gostaba di kel ómi li. Mosinhu, si tudu ki nu gosta Deus da-nu, mundu ka ten sintidu. Pamodi tudu algen krê viaja, ka ta fila viaja. Tudu algen krê sta ku kel algen la, bu ka ta konsigi. Tudu algen krê ten bon karu, ka ta konsigi. Tudu algen krê vida sábi na kasa, ta kume ta bebe, ka ta konsigi. Pur isu, ka bu si un algen di odja del, luta, pidi Deus pa di bo tanbê. Nunka ku fla nau, pora N ta krê pa éra mi ki sta na si lugar. Nau! Si lugar é Deus ki da-l. Luta pa bu lugar, luta pa bu kaminhu. Luta! Tudu kel algen ki luta ku fé ta konsigi. Pamodi ki bu ka ta konsigi? Bu ta konsigi. Basta bu kabésa bu gara. Pamodi ki tudu algen flaba Nelson ka ta nbarka? Ma mi ka ten ningen di di zona di Pinguxuba, Saitu, kusa li, ka ten ningen ki nbarka más sabi ki mi. Ka ten ninhun ki ki nbarka, menu ka ten mai ku pai. Mi N txiga di menu ki un anu dja N tinha dukumentu purtuges. N vivi na Fransa, N vivi na Purtugal, N vivi na Inglatéra, dja N konxe Kanadá, dja N konxe Xipri, dja N ba Dubai, dja N ba dja N ba Kanadá, dja N ba i i dja N ba Fransa, dja N ba pa li, dja N ba dja N ba Spanha, dja N ba pa li, dja N ba pa li, dja N ba téra ki otu nen ka sabe nomi. Pamodi? N ben ku fé dentu mi ma N ta konxe, N konxe mé. Agora, so ki nos Bu ta kaza ku ta ku bon karu? Na, mi ten kumpra ma pilon ki di sel. Pamodi? Si bo bu ten konta, pamo ka kumpra nton si frenti? Anos, uniku kusa ki no na Kabuverdianu, nos no Kabuverdianu, nos é poku, pikinoti. Anos é bunitu bazofu. Nu ta kume mudjer sabi, nu ten mudjeris boas, bunitas, ma nu ten mudjeris, nu ten mudjeris ki ka bali pa ten ku letra di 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 M, mulher. Ten omi ka ka debi ten kel letra di O, di omi. Ten munti, ten bon Ten mau ti dimás. Ten algen ki, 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 ki runhu. Ten algen ki, ki el sô di odja-u la, se ten poder di mata-u, el ta mata-u, ta mata-u ma tusuiti. El ta mata-u na sinku, se pode. Mi dja N odja algen dentu ku mi fla-m, Nelson, ami, ami si N pode, si N pode, N ten poder, Primeru algen na mundu ki N ta mata kel algen li. Mosinhu, lágua sai-m di odju. N fla, Pora, sera ki mi N ten, N ta konxe so xuxu, so dimóni? Pur isu N ta fla, nos tudu na mundu, mosinhu, nu ten ki ta da, nu ten ki ta da nos amor própiu. Pamodi algen ki ta ten tantu maldadi dentu di el, tantu runhésa dentu di el, é sima ki bo ka gosta di bu kabésa. Sima ki bo ka gosta di bu kabésa. Pamodi mosinhu, ami nunka na nha vida N ka pensa mata un algen. Nunka ka pensa na vida i di kusa pa faze pa N fla-u, nau, kel kusa. Mosinhu, ami nunka N ka ten influensa di karu. Nunka N ka ten influensa di karu. N ka ta ten influensa pa N fla pa N ten pa pa N ganha milhons. Nunka N ka fase kes pensa pa asi pa pa N fla-u ma N ta kre. Tudu algen ta kre ten un vida, ma ami N ka ta da pasu ma grandi ki nha pe. Ami N ta pidi Deus pa pa ka faita nha pon di kada dia, pa pa nha fidju sta dretu, ku nha familia sta dretu, pa nos tudu pa nu sta dretu. Ma ten algen ki ten un korason, mosinhu. Ki ves bu ta pensa ta ten algen ki ta sai di si kasa pa bai pa ba kaba ku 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 sabura di algen. Ten algen ki ta oiau ta anda la e ka e kapas. Ami nton o algen ki ka pode oiau ku un kusa. E ta oiau ku ta txiga mi ta ben gosta di nsin. Mi ta ben gosta di nsin ta txiga. Mi N kustuma sta dentu bus. N atxa un iPhone 14 dentu bus. di di un rapasinhu pikinoti, rapasinhu di rapasinhu di skola ki kai. Ki kai, dipôs algen txoma na tilifoni. Txoma na tilifoni, mos rabata-m tilifoni. Ô pensa N ka ta txomaba pulísia pa el? Dentu bus ten kanbra. N atxa N ka ta txomaba pulísia pa el? N ta txomaba kantu pidi kanbra pa N poi na Facebook. Pamodi kel tilifoni é ka di meu. Dja N atxa kantu bes la na kasa punta rapasinhu di Paula, punta Paula, dja N atxa kantu bes. N ta bai N ta txiga N ta txoma N ta fla nho ben bu ka nha tilifoni é ka di meu. É ka di meu mosinhu. Ami N ten fidju N pode manda nha fidju la Kau Verdi? Ami N ka kre nha fidju nada di ningen. Ami nha fidju si ta tene ta tene ken nha ta ten di meu. Sima sta li si N kre si ka pode mandei un kaixa di marka N ta kunpra di marka N ta bisti dos tres bes N ta manda nha fidju. N ten ke tilifoni li N ta N ta uzal na ki N toma un N ta manda nha fidju. N ta manda un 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 grasas a Deus. Pamodi ten kusa ki aves ta dau te kabaku ki algen gosta di kusa di kel otu. Abo abo li sin bu pode ku kusa bu kel kusa ya wa ta pensa nel. Bu kusa ya wa ta wa ta atxa ma kel kusa ya me pa bo bo ki meresi. Nau mosinhu. Nos tudu nu nase pa nu kume, pa nu bebe, pa nu vive sabi. Ka nu kruza pé pa nu erge-n ta labanta sedu pa nu toma si kusa. Ten un monti na Luxemburgu, na Fransa, pa Purtugal ki ta mira so bus kusa pa es toma. Li ta mira, bu ta ben ku mota gosi para la nsin, dja es sta odju na kel mota. Es ta plania pa panha. Bu ben ku un karu te bon ku sa toka ntu karu pui na un kau ke sabi pa bai pe ba rabenta ka ta kusta. Pes odjau ku un kusa ka ta kusta. Pes pes fasi merda na kusa ku ta fasi ka ta kusta. Ami nka ten medu di ningen, di ningen. I kaba, nta fla mos, nta fla pa tudu ken sabi. Ami un kaker kusa nta fasi, ki nta fasi, bu ta fasi, nta ba da planta na polisia, nta fla pa ka mesti so ma nomi sta li ki si da un kazu. Ki da un kazu, é la ki es ta mura. N ta da indiresu di tudu. Si fase un kusa, ami N ka tene medu. Ami N ka ta ba. Djobe, é difísil N ba porta ses kasa. Aves ta txoma-m ti farta, N ka ta bai. N ka ta bai se porta. Ami N ta sai. Ten algen ki ta ba se kasa. N ten, ami li, N ten família ki N ta se kasa, kabesa ta da, N ta da se kasa. Mi aves kabesa ta da, N ta sai. N ta ba mete-s, N ta panha nha otel, N ta fika la. Mi so N ta kunpra nha whisky, N ta xinta dentu kasa, N ta kume, N ta bebe. N ka ta nkomoda ningen, nen diskoteka N ka ta bai. Ami aves ta kabesa da-m. N ten munti amigus ki nu konxe na live. N ta ba Paris, N ta bai N ta fika kos la tosa el ta ben. N ka kre ningen diabus na nha kaminhu. Si bu kre pa nu djunta mo, nu ta djunta mo. Ma mi ningen ka ta toma nha soris pa kume. Ma N ten fe di kel algen ki ka ta fla li sin, bu ta koka ma nen ka ta dura. Pamodi kel kusa li, bu ta dura nel. Ami N ka ten medu. Nos tudu nu konxe kasa kunpanheru, nos tudu ta kusa. Algen, algen, mosinhu, ami N ta kre oia rapasi di nha zona, N ta kre oia ir amigus ki N konxe ô algen pa ta, pa ta, pa ta djuda. Bu ten monti di amigus, Nelson, djuda nha fidju. Nelson, pega nha fidju na mon, ta kanta, ba ku el. Ami N ka ta inporta. N ta fla, N ta ben ku bo, bu ta kumesa konxedu, N ta partilha bu vídius. Trankilu. Bu ta pô ku pamodi ten un monti nos ki nos é runhu, nu ta mira so kel otu. Bu ka pode fase un kusa bon es dja sa ta inventa plastifika logu. Ami nhos ta koranhu koronhadu mo un tras di kunpanheru. Dios ta pui nhos ki nhos ta rebenta mo na trabadju ki nhos ta koka. Pamodi é sima nhos sa ta pensa di gra tra pon di boka di fidju di algen pa nho ba po boka na nho fidju. Pamodi ten ten munti des ki ka pode ku dinheru. Nada ku ta kunpra ku ta da ka ta dau dinheru, nada ku ta fasi ka ta dau, el atxa ma el ki é bu son. Dia ki Dios ta dau kastigu, bu ta ba kama pa bu odja ma bo é ka so bo ki ta vivi. A tudu kel algen ku ta ten si 50 skuru, 200 skuru, ku 100 skuru, o ta fasi kusa, kel dinheru e ten fidju pa e da. Mon ta Dios ka ta durmi. É sima kel mos la Kau Verdi. É fladu ta da limária so kumida di algen. É ba bende 200 kontu é ka kunpra nen un trus. Un monti di nhos é si ki nhos ta pasa. Sta un monti makaku bedju. Ami N ta fla nhos pa nos tudu pa nu sta na nos kaminhu, na nos kantu. Ka nu tenta ba tenta diruba algen ku si vida. Ka nu atenta kaba monti ta bu ta guarda bus kuza. Es ta bai es ta ben es ta ensaia es ta panha. Dia ku ta saita ki feru kanbau dintu ratxa kadera ku fika la prindadu. Deus ta kansa mosinhu. É sima u ta oia mudjer ta pukon un dia u ta pegadu. Sima u ta oia omi ta furta un dia u ta pegadu. É sima u ta konta mintira un dia u ta pegadu. É si ki bu ata na maldadi ku ku kus bu djoma u ta ba kasa korda un dia u ta pegadu. Fitisu ta fika kontra fitiseru. Si u ka pode djudau dexa nda na nha kantu. Bu ta oia algin ta oia u ta fasi bu kusa ta entra pa bai pa ba djudau ka ta djudau nau. Aí el ta buska si parti. El ta buska si parti. Ami N ta fla, mi N ta fla, nos tudu nu sta li, kel ku ta ganha ta txiga o kume ta sobra. Ka bu ba toma kusa di ningen, pamo sori di, di, di algen, nunka o ka ta ba ku el. Nunka o ka ta ku el. Mi di meu, ke ki tomadu ta ben, ma aki ta, ta ben nhos ta dadu ku na furu ku tudu. Mi ki fla nhos, N ta ba Mamadu, N ta mata nhos, moku ka fika. Pa nhos tuia. Mi N fla nhos. Mi N fla nhos. Nho ba ta brinka ku vida di algen manenti. Nho ba ta brinka ku vida di algen, di algen manenti. Ami ki N ka tinha dinheru, N ta subi nha kama, N ta deta, N ta fika na nha kantu ku nha mô intutus. N ta fika ta mira. Ma é só na Cabo Verdeano que es ta fase. Só na, dja N rapara ke kusa li si na Portugal, li na França, é só na Cabo Verdeano que es ta fase. É na Cabo Verdeano que es ta falsifika bilhete, é na Cabo Verdeano que es ta ke ke es ta falsifika algun di keli, di kela, di keli, di kela, pa e bai pa e ba pasa, pa e ba kume. Bu ta obi monti algen ta fase iventu, dinheru ka ten, pamodi? Undi dinheru? Só ladroisa. Un monti algen ta tenta fase un kusa, Ka ta dexa bai pamodi es ki é midjor. A ki nhos ta móre, a ki nhos ta perde. Mi N ta kre pa perde ku mudjer ku tudu pa e ba pa infernu, pa ba pa kadia, pa mata kabésa. Pa un monti di es, es sta un odimoni riba mundu. Un odimoni ka pode odjau ku un kusa. Bu ta pasa ku bu karu dja sta ta regala odju. Bu pasa ku mota dja dja sta ta pensa ba tra pa manda Kau Verdi. Bu ta pun bisikleta li nsinga ta pensa ba rinka. Bu ta bu sta li ku bu mudjer es ta pensa toma. Bu sta li nsinga bu ta ten dinheru es ta pensa furtau el. Bu ten un dinheru li, si ten un algen ku dinheru li, sin sobra kosta é bo na e bu toma. Bu ten un fiu da mon es toma. Sta un monti ladron sukundidu. Ma mi N ta pidi Nhor Deus, si el é poderozu, pa pega un pa un. Si mi é primeru ladron, nhu pega-m primeru ami. É si, pa pegadu un un, pamodi di nho sa ta fika feiu. Bu ta oia na kaminhu ta anda, bu ta pensa algen. Bu ta oia na kaminhu ta anda, bu ta pensa algen ki sta la, ka algen nau. Ma é bon tanbe, pamodi li na li na Europa ten justisa, li ten kanbra, ten tudu kusa. Bu ta kutadu justisa. Un kalker kusa kontise ku bo, es pode junta na ku bo, pa es bandidu é txeu, es pode da-u ku pedra na kaminhu. Ta pegadu la na kasa un. Mi N fase laiva ontonti, N bai ti ki N fla, N ate ben pulisia. É si ku si ku si ku si ku si ku si kontise. Si N da da kazu, é la ku ta bai. N ka tene medu. Tudu algen ta trabadja kume sol di bu testa. Kume sol di bu testa. Mi N ka meste ba porta di ningen. Si N ka tenta fika na kasa, mi N ta, N ta fasi nha, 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 N ta nha trabadju, ma é ku nha mo ki N ta trabadja. N, bu ta panha asidenti, ka ten ningen ki ta ba bu kasa. Bu ta txiga na nes, bu ta, ami aves bu ta brinka kos, dan 50, 50.